ringlevad jutud ajakirjanduses, inimeste hulgas, ja ma täiesti usun neid jutte, et üle piiri pääsemiseks on mobilisatsiooni alusel Ukrainas vaja suurusjärk 500 eurot. 500 eurot. Ja inimene silmpigistatakse kinni, leitakse, et tal on täielik õigus Ukrainast lahkuda, vaatamata sellele, et ta on mobilisatsiooni ealine või ka mobilisatsiooni kohustuse alla kuuluv isik. Nüüd see jutt ei maksa absoluutselt mitte midagi, et Eestile ei ole palvet esitatud. Nagu me oleme siin Slava Ukraini teemal näinud ja kuulnud, on Ukraina kahetsusväärselt korruptsioonist sügavalt läbi imbunud riik. Ja seetõttu pole ka midagi imestada, kui nad ei pöördu meie poole vastavate palvetega. Nüüd, kas Eesti on suveräänne iseseisev riik, kes kehtestab oma piiridel vastavad protseduurid, kontrollid ja lihtsalt saadab tagasi, ei võta vastu neid, kes meie hinnangul kvalifitseeruvad kutsealusteks? Aitäh! Aitäh. Kõigepealt Ukraina piiridega tegeleb Ukraina. Ukraina korruptsiooniga tegeleb Ukraina. Et noh, olgem ausad, see teie küsimuse püstitus on ikkagi lähtub sellest võõra vihast. Et te tegelikult tahaksite kõik võõramaalased Eestist välja saata. Et see on olnud ju kogu aeg teie poliitika, see viha ka Ukraina sõjapõgenike vastu. Et loomulikult meie kontrollime oma piire. Ja kuna Eesti on õigusriik, siis me teeme seda vastavalt seadustele, need, kui on ajutuse kaitse siis andmine kokku lepitud Euroopa Liidus siis Ukraina sõjapõgenikele, siis me lähtume sellest ja loomulikult kontrollime neid inimesi lähtuvalt oma julgoleku kaalutusest. Tee. Kolleegi Jaak Valge, palun. Suur aitäh, härra istungi juhataja. Head kolleegid, vastarepliigiks võimalust ei ole praegu. Need ei ole läbi rääkimised. Saab küll. Hea kolleeg, ma olen selgelt võtnud... Hea kolleeg Mart Helme, palun. Ma olen seda selgelt öelnud, et ilmselgelt kuritarvitatakse seda protseduuriliste küsimuse... Kas te soovite mind kuulata või mitte? Ma tahan selgitada. See on probleem ja põhjus, miks ma tõepoolest menetluse keskel ei võta. Seda kasutatakse kui vasturepliigi esitamise võimalust. Ja see ei ole korrektne riigi... Head kolleegid! Mul ei ole ka võimalus vastata. Hea... Hea kolleeg Marst. Hea kolleeg Mart Helme, veel kord, on võimalus neid seisukohti ümber lükata, kui me jõuame läbirääkimist juurde. See võimalus on olemas. Aga saage veel kord, head kolleegid, aru, et me ei tohi selleni minna ja lasta, et protseduuriliste küsimuste esitamise õigust kasutatakse vasturepliigi tegemiseks. Ma arvan, et 3/4 protseduurilist küsimust on tegelikult vasturepliigid. Ja seda Riigikogu kodu- ja töökord ette ei näe, head kolleegid. Kui Mart Helme, teil on tõesti istungi läbimise reeglite kohta, ma teen selle ühe erandi ja annan teile. Okei, palun teen ühe erandi, head kolleegid, sellest ei saa praktikat, aga ühend Mart Helme, palun istungi läbiviimise reeglite kohta või märkus nii-öelda juhatajale. Ja juhatajal on kohustus juhtida puldis oli ja tähelepanu sellele, kui ta ei käitu vastavalt eeskirjadele. Ja antud juhul ei ole vastajal õigus hakata panema suhu küsijale välja mõeldud seisukohti ja välja mõeldud mõtteid. Ei ole niimoodi, et teie ise ja teie teete ja teie olete ja teie tahate. Aitäh, hea kolleeg. Mida mina tahan. Tema ei tea, mida mina tahan. Ja eesistuja kohustus on juhtida tema tähelepanu sellele, et ta peab vastama küsimusele, mitte esitama siin spekulatsioone küsija isiku kohta. Aitäh.
Aitäh, hea kolleeg! Teie märkuse ootus selles mõttes, et juhataja peaks nagu sekkuma teatud juhtudel, on igati asjakohane ja protseduuriline. Aga antud juhul ma ei saa kindlasti võtta endale õigust otsustada nende sisuliste seisukohtade üle, mida antud juhul peaminister puldist väljendab. Ja täpselt samamoodi ei saa ma ka teie sisuliste seisukoht võtta hinnangud, on see õige vale. Mul ei ole seda rolli õigust, head kolleegid. Saage palun sellest aru. Kui on tegemist solvangutega, mis sarnast asja, otse loomulikult ma ei taha seda lubada ühtega teistpidi. Ma ei taha seda lubada, et kõnepuldist keegi solvab Riigikogu liikmed või vastupidi. See on see, kus ma sekkun. Aga sisuliste seisukoht suhtes ma ei saa võtta ju hinnangut, ma ei tea, ma ei saa hinnata seda, mul ei ole õigus seda hinnata. Aga printsiibis see, et juhataja peaks märkuma, selles mõttes ära Mart Helme, teie küsimus oli protseduuriline ja ma arvestan sellega, kui nii-öelda sellised juhtumid tekiks.